Forstjóri Vinnumálastofnunar segir mikilvægt að atvinnurekendur tilkynni fólk sem neitar boði vinnu þó það sé á atvinnuleysisbótum. Stöðugar ábendingar slíkt bera stofnuninni og viðurlögin eru nokkuð þung. Fjárframlög til hjúkrunarheimila verða aukin milljarð samkvæmt fjárlagafrumvarpi sem ríkisstjórnin ætlar að leggja fram í næstu viku. Fjármálaráðherra segir þetta tímabundna aðgerð til að mæta rekstrarvanda heimilanna. Starfsmenn Landspítala eru í óða önn að búa sig undir mikla barnabylgju. Heimsfaraldur og aukin heimavera virðist eiga nokkurt þátt í þeirri þróun. Norðlendingar glöddu svo mjög þegar loks sást til sólar að frí var gefið í skólum. Sunnan heiða fór hins vegar að rigna eftir langvarandi þurrka með hvassviðri. Stærsta varp gæsarinnar Helsingja er í Skúmi í Jökulsárlóni sem var grafin undir jökli þar til fyrir 20 árum. Fréttastofa RÚV slóst í för með vísindamönnum út í eyjuna og var þar með fyrsti fjölmiðlinn til að drepa þar niður fæti. Gott kvöld. Vinnumálastofnun fær stöðugt tilkynningar fólk á atvinnuleysisbótum sem neitar vinnu. Forstjórinn segir mikilvægt að hafa upp á því fólki svo hægt sé að beita viðurlögum. Eitt af fjölmörgum átökum stjórnvalda í faraldrinum Hefjum störf hófst í mars með það að markmiði að skapa 7000 tímabundin störf með 5 milljörðum króna úr ríkissjóði. Formaður Samtaka ferðaþjónustunnar sagði í Kastljósi í gær að fyrirtækjum gangi illa að ráða fólk af skrá Vinnumálastofnunar. Þar sem ýmist sé ekki svarað í símann, fólk hafi ekki áhuga á starfinu eða bara vinnu yfir höfuð. Og þetta náttúrulega alveg hræðileg staða og ótrúlegt að þetta geti viðgengist í okkar samfélagi í dag. Forstjóri Vinnumálastofnunar segir hins vegar að svona hegðun viðgangist alls ekki, en til að hægt sé að beita viðurlögum þurfi að berast tilkynningar frá atvinnurekendum. Þannig að við fáum að vita hvaða fólk það sem að skjóta sér undan því að taka starfi. Og eru þið að fá slíkar ábendingar? Já, við fáum þær alltaf alveg stöðugt. Unnur segir að Vinnumálastofnun sé fyrst núna að sjá árangurinn af átakinu sem hófst í mars og nákvæmar tölur verði tilbúnar í júní. En þetta er náttúrulega gríðilegu fjöldist fólks og gríðilegu fjöldistarfa, þannig að þessi mál verða örugglega líka mjög mörg. Og athæfin eru alls ekki refsilaus. Við lítum það mjög alvarlegum augum ef fólk þiggur ekki starf eða lætur ekki ná í sig. Það er þannig. Og þá er það þannig að þú, ef að það er uppvist að því að það er sannig að þú hefur sem sagt hagað þér þannig, þá missir þú bæturnar í fyrst í 2 mánuði og ítrekun þá er það 3 mánuðir. Nú ef þetta gerist í þriðja sinn, þá verður fólk að það er bara tekið af út úr kerfinu og verður að vinna sér í nýja rétt sem það gerir með því að þurfa að vinna þá í 24 mánuði samfellt. Og Vinnumálastofnun fer nú í gang með átak meðal annars til þess að auka eftirlit með fólki sem svindlar á kerfinu. Unnur kallar eftir aukinni samvinnu við atvinnurekendur. Það er okkar allra hagur að finna það fólk sem er ekki í atvinnuleit en er að fá greitar atvinnusýkingar og við viljum endilega hafa upp á því. Fjármálaráðherra segir nauðsynlegt að greina betur rekstrarvanda hjúkrunarheimila. Fjárframlög til heimilanna verða aukin milljarð samkvæmt fjárlagafrumvarpi sem verður lagt fram í næstu viku. Flest hjúkrunarheimili landsins glíma við mikinn rekstrarvanda samkvæmt nýlegri skýrslu starfshóps á vegum heilbrigðisráðuneytisins. Samtök fyrirtækja í velferðarþjónustu hafa kallað eftir aðgerðum sem fyrst til að koma í veg fyrir gjaldþrot. Ríkisstjórnin ræddi í morgun fjáraukalega frumvarp sem á að leggja fram á Alþingi í næstu viku. Það er óvenjulegt að fjáraukalega frumvarp séu lögð fram á vorin, en aðallega er þetta vegna COVID-tengdra aðgerða. Í heild er gert ráð fyrir fjárheimildum upp á 20 milljarða. En þar er einnig lagt til að fjárframlög til hjúkrunarheimila verði aukin 1 milljarð. Það er tímabundið verið að auka heimildir til þess að ná aðeins sterkari grunni undir daggjaldagreiðslurnar. En það er ekki verið að vinna þar með varanlega niðurstöðu, en það eru málin áfram í skoðun, en það kemur ákveðið svigrúm til þess að styðja betur við þau. Tap á rekstri hjúkrunarheimila var 3,5 milljarður króna árin 2017 til 2019. Bjarni segir að greina þurfi vandan betur, áður en gripið er til frekari aðgerða. Það er gríðilega mikilvægt að við náum betur utan rót vandans. Hvaða breytingar á rekstri, sem sagt, rekstrar grunni hjúkrunarheimilana þurfa að eiga sér stað og hvernig það á þá að endurspeglast í samningunum og það er vinna sem að stendur yfir í heilbrigðisráðuneytinu. Og þetta er árétt að þulur mislas fjárlagafrumvarp, þetta auðvitað að vera fjárauka.
lagafrumvarp. Og þá til heim. Forseti Hvíta Rússland segir Evrópusambandið reyna að grafa undan stöðuleika í landinu með refsiaðgerðum. Rússnesk stjórnvöld taka undir gagnrýni nágranna sinna. Договорились об этом еще до очередного витка. Всплеска эмоций. Да, и всплеска эмоций. Forseta Rússlands og Hvíta Rússlands ræddu saman í dag kjölfar mikillar gagnrýni á hvítrússnesk stjórnvöld fyrir að hafa þvingað farþega þotu til að lenda á flugvelli í Minsk með það fyrir augum að handtaka blaðamann og stjórnarandstæðing. Evrópusambandið hefur ákveðið að beita Hvíta Rússland viðskiptaþvingunum og hefur mælst til þess að flugvélinu þann verið bannað að fljúga lofthelgi aðildarríkja og að evrópsk flugfélög hætta að fljúga þá hvítrússnesku. Leiðtogarnir fordæmdu það báðir á fundinum. Покажу вам некоторые документы, вы поймете, что там происходит и происходило. Идет попытка раскачать ситуацию до уровня августа прошлого. Á sama tíma Lukashenko og Putin funduðum, hitti Svetlana Tikhanovskaya, hvítrússneskur stjórnarandstöðu leiðtogi sem hefur verið sjálfskipaðri útlegð í Litáen, forsætisráðherra Hollands. I insist that we can't look at this issue with flight separately from the situation itself. That this issue with flight is the result of the impunity of Lukashenko. So that now we have to be stronger, braver. I mean, European Union has to be stronger, braver in its in resolutions and decisions. Auk viðskiptaþvingana kynnti Evrópusambandið í dag fjárhagsstuðning sem Hvíta Rússland fær ef stjórnvöld þar auka lýðræði í landinu. C'est un message très fort qu'on envoie maintenant, qu'on pense que ça peut être un incentive. Landspítalinn býr sig undir meiri háttar barnabylgju í sumar, útlitir fyrir að hvítvogangarnir skjótist í heiminn í gríð og erg. Yfirljósmóður á Landspítalanum skrifar þetta að hluta á heimsfaraldurinn. Hún vinnur nú að því að tryggja nægan mannskap og húsrúm til að taka á móti börnunum. Heimsfaraldurinn hefur haft mikil áhrif á hegðun fólks og þó rannsóknir liggi ekki fyrir, eru vísbendingar að hann hafi haft nokkur áhrif á barneignir. Ég held að þetta sé eiginlega bara það að fólk meira á heimilinu og það sé að skila sér í því að fólk forgangsraðar hlutunum öðruvísi og hugsar frekar fyrst fjölskylduna heldur en kannski aðrar aðstæður eins og fram á þess áttar. Upp úr áramótum fór að verða ljóst í hvað stendi, fleiri þungaðar konur en undanfarin ár. Forspárnar byggja á fjölda þeirra sem fara í 20 vikna ómskoðun og ættu því að fæða eftir 20 vikur. Og það að snar aukast núna tíðni fæðingar hjá okkur í sumar og við sjáum þessa aukningu raunverulega breytast núna í byrjun maí. Fæðingum hefur fjölgað nokkuð undanfarin 4 ár, 3-5% á milli ára. Í fyrra fæddust 4.512 börn á Íslandi, en í ár útlit fyrir að þau verði yfir 5.000 talsins. Þetta þýðir að það líður klukkustund og 45 mínútur á milli þess sem að hringja mætti ímyndaðri fæðingarbjöllu og á hverjum sólarhring bætast við 14 spán nýjar manneskjur. Í sumar búist við alltaf 20% tímabundin í aukningu. Eru þið með mannskap og bara getið þið tekist á við þetta núna í sumar, þennan kúf? Eins og staðan akkurat núna að þá þetta ansitæft. Það ekki víst að við náum nákvæmlega staðan núna. Og þetta snýst mannskap, þetta snýst húsnæði, þetta snýst aðbúnað. Og við þurfum bara að vinna hratt þessa dagana til þess að geta komið á móts við þetta. Stjórnendur hafa biðlað til starfsfólks að stytta sumarfrí. Þá hefur Landspítalinn unnið að því að koma á auknu samstarfi við fæðingardeildir annars staðar á landinu. Ingibjörg segist líka farin að finna fyrir ljósmæðraskortinum sem lengi hefur verið varað við. Líklega skrifast fjölgunin nú að hluta til á heimsfaraldurinn, en fólki líka að fjölga almennt. Við líka með nýja Íslendinga sem að eignast fyrirbötn og fleiribötn. Ég held að þetta sé ekki bóla eins og við sáum í kjálfærið á bankarunnu. Þá sáum við svona aukningu sem fjaraði síðan aðeins út, en ég held að þetta sé frekar að þessi mann fjölda aukning hjá okkur og þaralendi eigum við vona á þetta viðhaldist. Menntamálaráðherra segir að tilraunir starfsmanna á vegum Samherja til að hafa áhrif á formannskjör í Blaðamannafélagi Íslands hafi verið ósmekklegar. Hún segir mikilvægt að tryggja frelsi fjölmiðla hér á landi. Svokölluð skæruliðadeild Samherja reyndi í vor að hafa áhrif á formannskjör í Blaðamannafélagi Íslands. Þetta kemur fram í umfjöllun Kjarnans og Stundarinnar sem var unnin upp úr tölvupóstsamskiptum og samtölum milli fólks í spjallforriti. Hvað viltu segja tilraunir þessara starfsmanna til að hafa áhrif á formannskjör hjá Blaðamannafélagi Íslands? Mér finnst það að vera ósmekklegt. Ósmekklegt að hvað leiti þá?
Já, því leitinu til að það auðvitað verið að reyna að hafa áhrif á atburðarás og við þurfum auðvitað að tryggja frelsi fjölmiðla hér á Íslandi. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra hefur sagt að mögulega þurfi að breyta fjölmiðlalögum vegna þessa máls til að styrkja stöðu fjölmiðla og blaða og fréttamanna. Lilja tekur undir það. Já, það eitt af því sem við höfum verið að skoða, hvort að það sé hægt að styrkja einmitt frelsið og verndina enn frekar. Kristján Þór Júlíusson sjávarútvegsráðherra er sagður í umfjöllun Stundarinnar hafa verið í beinum samskiptum við Pál Steingrímsson skipstjóra sem er sagður tilheyra hinni svokölluðu skæruliðadeild Samherja. Hafa einstaklingar á vegum Samherja úr þessari svokölluðu skæruliðadeild verið í einhvers konar samskiptum við þig og óskað eftir upplýsingum og þú listsent þeim? Ég hef verið í samskiptum við Pál Steingrímsson sem að ég þekki bara frá því að hann var nemandi í stýrmannaskólanum á Dalvík, sko. Eins og aðra íbúa í norðaustu kjördæmi, sko. Ég hef aldrei verið í neinum samskiptum við einhverja skæruliða deild og hef ekki hugsað mér að taka upp slíkt verklag. Alltaf 400.000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín í borginni Góma í Austur Kongó síðustu sólarhringa vegna eldgossins í útjaðri borgarinnar. Matarskortur hrjáir nú 27 milljónir íbúa landsins. Á fjórða tug létust og þúsundir þurft að flýja heimili sín þegar eldgoss hófst í fjallum Nýjara Kongó nærri borginni Góma í Austur Kongó á laugardaginn. Virknin í eldgossinu hefur verið lítil síðustu daga en nú gera yfirvöld ráð fyrir að aftur fara að gjósa af krafti og hafði beðið íbúað yfirgefa hluta borgarinnar sem 400.000 manns hafa gert. Talið að alltaf 2500 heimili hafi þegar eyðilagst í gosinu. 27 million people are now in need of food aid. Maybe 9-10 million will get it. One third of the needs will be met. Egerland segir jarðhræðingarnar loks hafa beint sjónum annarra ríkja að ástandinu í Austur Kongó, þar sem neyðin hefur verið mikil í ára raðir. Life in Congo is apparently not valued by the world as much as a life everywhere else. This is in many ways part of this institutional racism we have seen. Það hafa verið miklar sviftingar í veðri síðustu daga. Á höfuðborgarsvæðinu fór loksins að rigna í dag eftir langvarandi þurrka með hvassviðri, en fyrir norðan fór sólin loks að skína eftir óvenjulega kuldatíð. Svo mikil var gleðin reyndar fyrir norðan að í Lundarskóla á Akureyri var kennsla felld niður eftir hádegi í dag vegna blíðunar og öllum nemendum boðið að skella sér í heimagerða vatnsrennubraut. Þetta er skemmtilegt. Já, þú verður að prófa að koma. Það er svo sann. Hér fyrir sunnan því gul veður viðvörun er í gildi á Suður og Vesturlandi með suðaustan hvassviðri. Theodór Freyr er á veðurvaktinni í dag. Þessu hefur fyllt óvenju mikið jarðvegs, fok og svifryk. Nú rignir. Nægir það ekki til að stoppa þetta rigg? Nei, eins og þú sér, það er ekki sama stemning hér og fyrir norðan. En jú, þetta ætti nú að slá ansi mikið á þessa rigmyndun. Það er náttúrulega búið að vera svo þurrt og nú fáum við rigningu bæði í dag og sem og næstu daga þannig að við ættum nú ekki að sjá viðlíka atburði með svona svifryk og jarðvegsfok eins og hefur verið að upplifa undanfarið. Einmitt. Þetta voru býsna hressilegar kviður í dag og trampólín tókust mörg hver á loft. Hvenær á þetta ganga niður hér suðvestanlands? Já, þetta byrja nú ekki að ganga niður fyrir að fyrir að líða á nóttina. Ég veist að þessi skil sem að við erum að fá hérna rigningu núr í dag, þau fara hjá hér á suðvesturhorninu svona síðla nætur eða undir morgun og þá byrja nú strax að róa sjá okkur og orðið svona nokkuð skaplegt veður bara þegar að fara að halla undir hádegi. Er tilefni til að vara ferðafólk sérstaklega við?
Já, það er alveg full ástæði til þess. Það er náttúrulega föstudagur eins og í dag og við Íslendingar erum svona komast í ferðagýr, ferðalega gýrin. Ég var vitni að bílum með létta aftan í vagna þegar ég var á Kjalarnesinu í dag. Og svo eru náttúrulega bara erlendi ferðamaður, hann kominn á stað og þetta alveg, eins og þú sér, absolutt aðstæður sem að bera varast fyrir marga, sérstaklega á svona léttum bílum. Einmitt. Geta Norrlendingar stólað á áframhaldandi blíðu og sól? Já, verður suðlæg átt í okkur næstu daga, það mun rigna sunnan á Vestalands og besta veðri verður klárlega að finna á Norður og Austurlandi. Þar verður hlýjast og sólríkast. Einmitt, kæra þakki fyrir þetta, Theodór Freyr, þú ferð yfir veðrið betur hér á eftir. Takk. Gerið það. Og við förum aftur út í heim því Bashar al-Assad var í gærkvöld kjörinn forseti Sýrlands í fjórða sinn en hann sagður hafa fengið 95% atkvæða. Vestræn ríki hafa fordæmt kosningarnar og segja að þær hvorki frjálsar né heiðarlegar. Engir kjörstaðar voru í þeim hluta landsins sem lítur yfirráðum andstæðinga forsetans og mótframbjöndur voru meira til sýnis en nokkuð annað. Þetta eru aðrar forsetakosningarnar frá því að borgarastríð braust út í landinu árið 2011 en stríðið hefur enn mikil áhrif á efnahag landsins. Akureyringar kjósa nú hversu há hús má byggja á Oddeyri. Hæð húsanna hefur verið þrætuepli meðal bæjarbúa allt frá því að verktaki í bænum kynnti hugmyndir sínar lóðina. Það var haustið 2019 sem að verktakin SS byggir kynnti hugmyndir að hér yrðu reistar alltaf 11 hæða íbúablokkir. Máli hefur síðan þá verið mikið á milli tannanna á fólki og segja má að bæjarbúar skipti sér í tvær fylkingar, með eða á móti hugmyndinni. Í byrjun árs ákvað bæjarstjórna málið yrði sett í hendur bæjarbúa eða minnstakosti leitað álits þeirra. Nú gefst Akureyringum kostur á að kjósa á milli þriggja valmöguleika. Kostingin þó ekki bindandi heldur aðeins ráðgefandi. Þetta í fyrsta skipti sem Akureyrarbær býður upp á rafræna kostningu skipulagsmál. Valmöguleikarnir þrír. Í fyrsta lagi að halda í gildandi aðalskipulag sem heimilar þriggja til fjögurra hæða hús á reitnum. Í öðru lagi tillaga þar sem hús geta verið 5 til 6 hæðir og í þriðja lagi tillaga sem gerir ráð fyrir 6 til 8 hæða byggingum. Fréttastofa kannaði púlsinn á Akureyringum í dag. Mér finnst bara eyrinni að fá að halda gamla laginu sko. En þú ert ekki hreyfin af svona háum húsum þarna? Nei, mér finnst ekki eiga heima þarna, það nóg pláss sem stað annars staðar fyrir þau. Ég kaus tillögu 2. Hvað segna? Bara mér leist vel á hana. Ég ekki alveg til að fara svona hátt. En það nauðsynlegt að fara að gera eitthvað á eyrinni, það mín skoðun. Ég ætla að kjósa þetta stæðsta. Hvers vegna? Af því að ég held til lengur tíma þá verður menn hrifnir að því. Að byggja hátt við loft? Já. Kosningin hófst í gær og í hádeginu í dag hefðu tæplega 1200 manns tekið þátt. Kosningin sem fer fram í gegnum þjónustugátt Akureyrarbæjar stendur fram á mánudag. Gæsategundin Helsingi tekur hlýnun jarðar fagnandi og hefur numið land á eyju í Jökulsárlóni sem kom í ljós þegar jökullinn hopaði. Þar stærsta helsingjavarp á landinu. Fréttamenn RÚV urðu fyrstir fjölmiðlamanna til að stíga fæti á eyjuna í vikunni. Hópur vísindamanna mættur að Jökulsárlóni snemma morguns. Við erum að fara til Skúmey og þar ætlum við að telja öll helsingjarhreiður. Þessi leiðangur hefur verið farin flest vor frá árinu 2014. Og núna í vikunni varð RÚV fyrstur fjölmiðla til að fá að fara út í Skúmey. Ég býst náttúrulega við að finna fleiri hreiður enn í fyrra. Við fundum þá tæp 1500 hreiður. Þetta stærsta helsingjavarp á Íslandi, þannig að við erum svona með svolítið einstakt svæði. Það kemur enginn þarna og má enginn koma þarna nema rannsóknarmenn eða fólk með leyfi frá þjóðgarðinum. Eyjan lætur ekki mikið yfir sér og nefnd eftir fuglategundinni Skúmi sem stillir sér hér upp fyrir Guðmund Bergqvist myndatökumann. Skúmar eru þó algjör minnihlutahópur í Skúmey þar sem helsingi ræður ríkjum. Þessi heimsókn okkar hérna í Skúmey hefur vakið þó nokkra athygli. Fuglarnir eru ekki vanir mannaferðum. Það kemur mestalega ferðingað einu sinni ári með einhverjum vísindamönnum þannig þeir eru nokkuð hissa á þessu öllu saman. En það þurfti að fara með ró til að styggja ekki fuglana. Hvernig lítur þetta núna út hérna í einni? Bara þokkalega, það er alveg fullt af hreiðrum en sko, við vorum viku seinna á ferðinni fyrra og þá voru komni meiri ungar og svona eggin að brjótast út eða kleggjast út en ég bara búin að sjá einn unga og eitt hreiður þar sem að kleggjast út. Ég sem sagt að meta álegustig eggjana
þannig að við fáum hugmyndum hvenær þau munu sem sagt klekjast. Innihaldið í ný orknu eggi er fljótandi og þungt. Svo byrjar fósturinn alltaf að þroskast og sem sagt, samfara því þá eykst sem sagt holrýmið inn í egginu. Þannig að eftir því hvernig eggið flýtur þá fáum við hugmyndum hversu langt álægan komin. Við sjáum að eggið sem sagt stendur á botninum. Og það segir mér sem sagt að þetta sé álegustig númer 4 og það þýðir að álegan sem sagt hálnuð. Þannig að þessum síðasta egginu hér var líklega orpið fyrir einhverjum 12 dögum síðan. Þó svo skúmar gæði sig gjarnan á eggjum þá eru helsingjar grammetisætur og vilja bara gras og annan gróður en lítið er af því í skúmi. Hann sækir hérna í skjólið og öryggið. Þannig að hérna er vend fyrir afræningum, tóa kemst illa hérna út. Einnig er fylst með útlínum eyjunar og gróðurfari. Við svona viljum meina að þetta sé okkar Surtsey. Engin viss af eyjunni fyrir tiltölulega nýlega því hún var falin undir jökli. Hún er að byrja að koma undan jökli 77-78 og síðustu jökullin er að fara af eyjunni hérna norðanmegin umkringu 2000. Þannig að elsti hlutin er umfertugt og yngsti hlutin ekki nefrumlega 20. Í lokdags lágu svo fyrir fyrstu tölur úr talningu. Það eru svona rúmlega 1900 hreiður, sýnist okkur. Þetta er heilmikið fjölgun frá því sem var í fyrra. Við skulum næst sjá hvað Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson býður upp á í íþróttum kvöldsins. Neyðar ástand í Japan vegna COVID-19 hefur verið framlengt til 20. júní. Ekkert bendir þó til annars en að ólympíuleikarnir verði í Tókíó í sumar. En kvarnast upp úr landsliðshópi íslenska karlalandsliðsins í fótbolta. Ísland mætir Mexíkó seint annað kvöld. Og Valskonur stöldruðu stutt við eftir sigur á Haukum í fyrsta úrslitaleik liðanum Íslandsmeistaratitilinn í körfubolta. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Það var helst í þessum fréttatíma að forstjóri Vinnumálastofnunar segir mikilvægt að atvinnurekendur tilkynni fólk sem neitar boði vinnu þó það sé á atvinnuleysisbótum. Stöðugar ábendingar slíkt bera stofnuninni og viðurlögin eru nokkuð þung. Fjárframlög til hjúkrunarheimila verða aukin milljarð samkvæmt fjáraukalaga frumvarpi sem ríkisstjórnin ætlar að leggja fram í næstu viku. Fjármálaráðherra segir þetta tímabundna aðgerð til að mæta rekstrarvanda heimilanna. Starfsmenn Landspítala er í óða önn að búa sig undir mikla barnabylgju, heimsfaröldur og aukin heimavera virðist eiga nokkuð þátt í þeirri þróun. Norrlendingar glöddust svo mjög þegar loks sást til sólar að frí var gefið í skólum. Sunnan heiða fór hins vegar að rigna eftir langvarandi þurrka með hvassviðri. Stærsta varp gæsarinnar Helsingja er í Skúmey í Jökulsárlóni sem var grafið undir jökli þar til fyrir 20 árum. Fréttastofa RÚV slóst í för með vísindamönnum út í eyjuna og var þar með fyrsti fjölmiðlinn til að drepa þar niður fæti. Frétta þyrstir geta fundið allar helstu fréttir á rúv.is og í útvarpinu allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og góða helgi.